Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong satia ni Jahowa Ama i, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma manggohi ateate dohot pingkiranmuna, laho manjangkon hata hangoluan na naeng pasahaton ni Tuhanta tu hita. Amen. Hamuna na hinaholongan huria ni Tuhanta, barita na uli na naeng sihangoluhononta, sipasahaton ni Tuhanta tu hita, dienet sian Jesaya 40 ayat 21 sahat tu ayat 31. Tangkas ma jolo tajaha. Tung so mamoto hamu, tung so dibege hamu ma i, tung so pinaboa tu hamu sian mulamula, tung so ditimbangi hamu ma angka ojahan ni tano on. Marhabangsa Ibana di atas ni liat portibi on. Jala doshon sihapor angka pangisina i. Ibana pahembang angka langit songon dagangan na halus. Dipahire nasida songon abit undungundung bahen inganan. Ibana pasahathon angka panggomgomi gabe soada. Angka panguhum di tano on gabe marlea dibahen. I pe nasida nisuan, i pe nasida nisaburhon, i pe marurat pangkal nasida di tano i, asal mangombus Ibana dompak nasida nunga malos, gabe dihabangkon habahaba i nasida songon rapanrapan. Tung tu ise ma patudusonmu Ahu? Paboa suman Ahu tusi, ninna na badia i. Manaili ma matamuna. Dompak ginjang. Jala ida hamu ma. Tung ise ma na manompa angka i? Tung ise ma paruar parangan nasida marbilangan? Ibana tahe manjou luhutna i di goarna be, marguru tu hinagodang ni gogona. Jala Ibana do na sun hinagogo. Ndang tagamon lilis nanggo sada. Boasa ma dohononmu ale Jakob, jala didok ho ale Israel, buni do dalanku maradophon Jahowa, jala ndang maruli uhum ahu sian Debatangku. Atehe, ndang diboto hamu, manang ndang dung dibege ho, Debata saleleklelekna do Jahowa, sitompa angka ujung ni tano on. Ndang olo loja manang mandate Ibana, jala ndang hadodoan pingkiranna i. Ibana balik mangalehon gogo tu na loja, jala dipargogoi situtu angka na so margellok. Loja pe angka dolidoli jala mandate, jala tarsulandit angka na mardaging na tombos. Alai angka na marhaposan tu Jahowa maruli hagogoon mardapotdapot, gabe marhabong ni lali laho manaek. Marlojongi nasida, ndang olo loja, mardalani nasida, ndang olo mandate. I do sahatna, marende hita hangoluan do hata. hita saluhutna. Syalom. Mauliate ma di Tuhanta boi tapajumpang. Sai binoto ma inda di ganti tingkina. Ate. Alana iba sandiri bang sai pinangido asa laho tu banua ginjang i, tu banua ginjang. Tusi tumandok, kena tusi tumandok, ate. Jadi, tung mansai balga do hamauliatehon tu Tuhanta, adong telepon nangkin pandita i. Boi do ro tusi ningku. Marrapot do hami amang, disi do sabotulna. Bah, hira-hira terganggu ho. Molo marjamita, ndang pola ro ma. Jadi, tingki na arga hian do dilehon Tuhanta on di hita. Yakin do ahu, pasti adong do hamu na sai ngorong-ngorong songon ahu kan? Ai na boha do. Sai maos iba martangiang tu Tuhan on. Sonang do moru sahit ni iba inna. Songon i do nuaeng ahu. Ndang binoto na lean ni ahu, holan huallang jagal na songon. Hansit dagingku sude. Ndang olo malum muse sabulan. Maos martangiang, tong ndang olo laho. Ai boha do naeng na rohangku, na sai parjolo ho be Tuhan ningku ma. Bah, adong do hamu songon i? Daong. Berarti jago do hamu sian ahu. Betul. Jago do hamu sian ahu. Ai boha do Tuhan. Dilehon ho dakdanak tu iba. Naeng pasingkolahon tung hape so sai rade hepeng. Inna hamu do. Adong do na songon i? Ia palomot jo tanganku. Manang langkangku asa tor dapot hepeng on. Adong do hamu na dok songon i? Sude. Bagus be. Memang manarita tu Tuhan i, olo do masa i ate. Songon halak Israel on nangkiningan. Didok, buni do dalanku maradophon Jahowa. Jala ndang maruli uhum ahu sian Debatangku inna. Boasa sampe didok songon i ate buni? Molo buni dalan ni halak Israel sian Jahowa, hira na so haindahan be i ate. Hea do hita bunihon hamu masmuna? Hea do? Buni do. Ingot hamu do nian? Alai anggo ina-ina songon i, tabunihon ma masna i kan. Dung hira na tolu bulan ndang ingot ibana be. Sai hepor-hepor be ibana. Hepor-hepor. Ujungna sungkun ibana ma amanta i. Ahu ma iboto ho i dia partabunianku inna. Dia huboto dia sitabunihononmu inna kan. Nah, anggo mas tinabunihon antong, sai tong do niingot i, sai tong do niingot i. Toho do i manang ndang? Toho do. Tarama iba hamu tanda-tanda. Bahaya. Nah, saya. Iba do tanda-tandana abit na merah. Iba tu songon dia lapatanna. Ndang ro tuyul mambuat mas i amang molo abit na merah binahen. Jadi anggo tanda-tandana ate. Tingki dibuang bangso Israel sian tano Kanaan, sian Juda, dibuang tu Babel, dibuang Raja Nebukadnesar, ndang na tartaon be da sasintongna. Na tuani do Raja Jekonya, Joyakin, sasintongna mangoloi na sipasingot ni si Jeremia mandok, unang alo Raja Nebukadnesar i. Baru 4 taon dope memang ibana hundul di habangsa i, nga ro Nebukadnesar naeng mangalaplap. Alana nunga mangalo Nebukadnesar tong. Jadi ro ma i tingki ibana tahta. Jadi ro ma si Jeremia, unang alo. Olo ma ho iboan tu tano Babel. Dioloi do taon 597 ma i. Dioloi raja ni halak Israel i, laos iboan ma marpulu-pulu ribu rap dohot ibana, keluarga ni raja, tu tano Babel. I do tong iboan. Angka tungkang, angka na malo, iboan Nebukadnesar sude, ndang ipamate be. Ai porlu do di huta nami manungkangi angka jabu, manungkangi angka hauma, mangula angka ulaon dohot na asing, ai asa malo bangsongku, ninna roha ni Raja Nebukadnesar. Jala burju do bangso Israel disi. Ibaen si Jeremia do surat tu halak i. Burju hamu mangula disi. Tangiangkon hamu bangso dohot huta, tu dia hamu dibuang on. Ai molo denggan halahi hadengganonmuna do inna. Pangolihon hamu angka anakmu disi. Pangoli hamu borumu. Unang gabe limus hamu las mago boti. Unang pajagojagohon hamu, hamu Jahudi, Jahudi, unang papanatik-panatikhon inna. Olo hamu margaul dohot halai inna. Dioloi nasida do tong da. Ate. Si Daniel pe gabe marjasa do tu halai. Gabe boi do si Daniel pasegothon Raja Nebukadnesar na mansai kejam i. Dohot tolu donganna nang. Ate. Jadi, songon dia pe bangso, molo nioloan hata ni Tuhan, boha pe hagogotan na masa, malua do iba sian hamagoan. Na mangganti si Jekonya, si Zedekia ma. Mangalo ibana tu Nebukadnesar, ro do Nebukadnesar muse mangalaala. Itampuli sude. Ibana, ripena, amongna, inongna, sude tondongna. Ro di bangso Juda sampe habis. Jala holan na rap dohot si Jekonya ma tadingtading ni bangso Israel sian Juda mangolu di habuangan Babel. Alai porsuk tong isi ate, boha ma na mahian do ate. Boha ma na mangaranto tu huta ni halak. Na tuani do marasi ni roha angka dongan pandudukna di sinon i. Alai haporluan tukang jo taruh manjabukhon baen, alai mamboto tong kan. Baen do angka songon on, boi diboto. Ingkon na malo do hape bangso ni Debata, asa malua sian hagogotan. Unang irasi. Baru ira-ira. Boi do hamu malo. Ba, beha guntur Indonesia do ndang binoto i. Laho pemilu 10 ari nai. Ndang sai binoto i ate. Alai asa burju jolma tu iba, baen burju do iba tong. Jadi ingkon diboto jolma burju niba do hamaloon, ingkon dihaporluhon halak iba. Au terus terang, mansai ulu-ulu do jolma na burju. Ditinggalhon jolma na burju au memang ala marbadai dohot halak. Au hupangido sada borua na olo paiashon jabungku. Hape marbadai tu halak, tu au manonggo, ndang olo be au karejo au amang inna, ngeri do baen rohangku. Jadi unang dipabada-bada halak hita. Da? So sai dipabada-bada halak hita tu angka donganta na burju. Ndang olo ate. Baru nga tangkas diboto nang ise na sipillit on na tanggal 14 on. Nga isaset. Icatat. Laho tu, na rumit do da na laho pamigoon. Ingkon pingkiranonta do angka na burju. Asa boi angka na burju laho manguluhon hita di negara on. Boasa ingkon porlu i, ala nga hea i borusta margoar si Burju antong, i burju do kan. Kan i do kan? I do, jadi ingkon angka na burju do manguluhon hita. Ndang holan goarna si Burju. Pangalahona pe ingkon burju. Burju ma horas i rasa mate, asa martua ho. Jadi, alai habuangan gabe manarita do tong halak Israel i. Naung ditutup Debata do roha matana mangereng hami inna. Ndang adong be pasintong be tu hami uhum. Boasa dipasombu hami tarbuang. Na jolo antong anggar Debata do. Molo dipatabi, dipatabi Debata dibaen jolma. Nuaeng anggar Debata do be hamu? Eh? Baru na mangolu on anggar Debata do hamu? I do? Anggar Tuhan Jesus. I do? Dipanganggarhon hamu do Tuhan Jesus nian. Hamu angka naposo i. I do? Laho ujian nimmu do. Tuhan Jesus, jawab sandiri ma jo ujianhon. Nimmu do. Eh? Ai na bodari Tuhan ndang mangapi do, jadi ndang huantusi, marmian-mian be marsiajar na saleleng on. Jadi Tuhan tanda burju ho. Alusi sandiri jo. Surati jo. Jawab ninna. Ai do, i do tehe hamu. Molo songon i do da alusmuna molo ujian, mahot ma hita. Ndang boi songon i. Ingkon na pinarade do diri, ipatolap Debata mangalusi sungkun-sungkun di sude portibi on. Ingkon parade, sian mulai naposo bulung, sian mulai remaja. Bahkan sian mula sikola minggu, nga ditogu-togu hita asa boi mangalusi parsoalan-parsoalan na siadopanta di hasiangan on. Jadi boha do, toho do bohi ni halak Jahuda i, halak Juda i sian bohi ni Jahowa? Ndang toho. Nga didok si Jeremia memang 70 taon do hamu tarbuang. Alai di tingki ro si Jesaya on mandok 60 taon dope mardalan. Nga leleng 70 taon. Leleng do i. Ba saumurhu mate. Ba bayangkon ma saumurhu tu. Tolapmu do paima on 70 taon marporsuk hamu. Piga taon do? Eh? Baru sia muse tong. Piga taon do tolapmu? 9 taon do, asa jata hamu. Jadi, dipasingot ma antong. Ndang na so dipardulihon hamu. Dipardulihon do. Dipambaeni do, dipambaen Jahowa do angka na ingkon boi bilanganmu tanda ni pandonganionna tu hamu. Jadi ingkon malo do hita di ngolunta on mambilangi boha do pandonganion ni Debata tu hita. Asa unang sai songon na pajago-jago hita, sai songon na muruk hita tu Tuhanta i. So dipardulihon ho hamu, na martangiang i, tingki mangula, sai tong do ndang adong hasilna. Na boha do i? Ate. Toho do sipata godang baguru mangallang hasil di hauma i. Anggo pe hamu te pangula. Godang, hea do diallang baguru hamu. Hea. Aha do iandalhon hamu, iangkarhon hamu palaho baguru i? Eh? Rasun do, rasun. Toho do, anggo huta nami andorang so irasun. Marpungu do angka raja huta, sude raja bondar. Martangiang di harbangan ni huta tu Jahowa, tu Tuhan Jesus. Asa molo laho halak i mamolus hauma i sude, dipalaho baguru i, unang haumanta i allangi, angka hauma i ma iallangi, ninna. Tangiang halak i sude. I do carana mangandalhon Tuhan Jesus. Toho do, ba laho do baguru i, mangkatai do huroha. Ai angka pahanpahanan ni Tuhan do ro baguru i kan. Hea do hamu songon i? Ndang kompak be hamu antong. Kan na marhamu sibuan lehengna nama hamu antong. Jadi baguru i pe sibuan lehengna ma. Kan susah do i kan. Ndang tanda be didongani Tuhanta hita. Hape na sibuan lehengna do hita. Hape holan kompak. Didokkon Tuhan Jesus, haholongi ma musum, ninna. Anggo ahu mangatarhon nang pola songon i boratna. Kompak nang pe marmusu, ningku do. Boi do hamu kompak nang pe marmusu? Boi? Daong. Ndang hea ibereng ho na kompak nang pe marmusu di portibi on. Partinju. Bagaimana? Itu, termasuk holan do, holan sai masilopengan, ate. Ba do ire-ire, songon i do tu parumaenmu. Dung sae. Termasuk ma do au muse. Eh? Ima da, parumaen da burju. Tor halongangan do masa molo songon i. Kan i do. Ba mama molo sai lam galak. Musir, musir. Laho tu jabu dia matang. Manjolma na apa, na tu sambi. Alai molo tor kompak do i olo Debata, ba tangiang angka na kompak kan. Jadi, dipaboa ma. Bereng hamu ma jo langit i. Hea do bereng hamu langit? Piga lapis? Eh? Ba i Bibel i mandok anggo pitu lapis langit on. Eh? Pitu lapis, ai anggo angka ozon, atmosfer, stratosfer, gitu. Dibaen Debata do i manjaga asa unang tombus manumpul sinondang ni mata ni ari. Molo tumpul hona tu hita, isoksok do hita tong. Jadi bereng hamu tong, ramoti do hamu, ninna. Uli loas so pe au marhosa manogotna i, etong hamu do i pandonganion ni Tuhan. Eh? I do? Jadi hea do lompit hamu tanganmu. Aha ma dok hamu? Eh? Au na sogot tu lompit do tanganku. Hei, boasa ndang mate au Tuhan na bodari. Angka sai umpamana tong. Alai molo mangolu dope, pasangap ma jo laho marminggu, ndang songon na i ari Minggu i. Las so boi au marminggu holan ala ni sahit ningku kan. Jadi las do rohangku na boi marminggu do, ala ni tangiangmu do ra i. Na adong do sahalak dua halak huroha sian hamu mandok, songon na so hea be ro pandita langsung tu hita. Adong do na au. Ndang binoto i ate. Jadi, Jadi, bereng hamu, bereng hamu ma i, bereng sude na tinompa ni Tuhan. Sudena i dalan ni Debata mandongani hita. Holan aha do na so bereng hamu, alai tong dalan ni Debata mandongani hamu. Eh? Holan aha ma na so boi bereng hamu? Hah? Alogo. Boi bereng hamu alogo i? Dalan ni Debata do mandongani hamu alogo i? I do? Sugari ndang hamu be alogo ba do. Bah, putus. Jadi molo anggo pe alogo i, jala ias alogo i, dalan ni Debata mandongani. Anggo debana i, dibaen Debata mandongani hamu? Eh? Bereng hamu ma jo, dia ma. Baru kau dia ma na godang i. Na tiur, i do kan? Dohot do na holom mandongani, dalan ni Debata mandongani hamu? Dohot do na holom? Borngin na holom. Ba ma dalan ni Debata mandongani hamu i borngin na holom. Eh? Ndang hita hamu ora imbil. Di tingki bolon do hita diusehon Debata pasu-pasuna tu hita. Coba bayangkon. Angka gogo na imbaru, sonang ni pingkiran, sehat urat saraf, sehat sude. Eh? Alana anggo donganku songon i, Bapa, nga 5 ari au ndang boi modom. Jadi boha do ho, holan na bollang torus. Boha ma bollang gadingku, songon on ma. Jadi boha ma ndang perasaanmu, longa oto-otongku inna. Olat ni dia ma longana ningku, olat ni on do. Jadi molo i gabe pasu-pasu dope tong borngin na holom i ate. Alai ingkon pargunahon tong. On pe na tiur on, pasu-pasu do on. Pandonganion ni Tuhan do on. Alai ingkon boha? Ingkon pangkeon, ingkon pargunahon tong. Ba anggo holan mate angan-angan do. Torus inna imana sian mulai pukul 6 manogot. Sahat tu pukul 6 botari torus songon on. Ba boha ma i ate. Eh, ba boha ma i molo songon i do. Jadi ingkon pangkeon do. Marhua ma i. Eh? Tu hamu angka donganku na mabalu, marhua ma hamu. Sian pukul 6 tu pukul 6. Eh? I do tong da. Molo hamu na poso bulung. Holan tiur ari, marhua ma hamu. Marhape. Ah, sega portibi anggo torus marhape nama. Hatoban ni hape i nama hamu. Eh? Ai do hape inna tong. Gabe sega ala ni hape. Nga godang ibereng hamu na sala pangke hape, inna tiur. Eh? Sian mulai pukul 6, tor dibuka inanta i hape torus. Dibuka. Ndang i. Dipagalak imana kompor, ndang i ngoto imana pamateon, sampe habis gas i. Na tu heli ma habis gas i, ndang maputar. Ah, mainna. Jadi, ngosok do pangalompaan. Jadi ingkon pangkeon do hape na tiur i, asa tanda. Jadi Tuhan i pe ingkon pangkeon do memang. Mauliate ma, idokkon hamu nangkin Tuhan Jesus do sai dianggarhon hamuna, ate. Diandalhon hamu laho mangatasi persoalan. Alai ingot hita ma, ndang olo Tuhan i songon goarhon langsung. Eh? Ndang olo i. Paling inna. Ia malo ho. Sai hira na so borungku naung balga ho, sai hira na so anakku naung dewasa ho. Malo ho tu. Ndang boto huputor ma rungkungmu i asa boi mamereng tu kanan ninna. Bea do molo iputor tu hata rungkungta i. Olo do terputus rate. Jadi ingkon malo do iba mamereng tu kanan, mamereng tu kiri, mamereng tu toru, mamereng tu ginjang. Jala binoto malo iba manimbangi dia do memang na disangkapi Debata baenonta denggan di ngolunta. Jadi unang sai manarita i be hita pe. Ate. Ingkon boha do? Ba marhaposan tu Jahowa hita. Ai boha molo marhaposan tu Jahowa? Maruli hagogoon mardapot-dapot. Ndang olo habis itu. Anggo batere olo do habis, ingkon icas muse. Alai molo marhaposan tu Jahowa do hita, ndang hagogoonta ndang olo habis. Sai torus boi, sai torus boi. Songon lali habang do inna. Lam boi alogo i on, Molo panangettu do alogo i, boti-boti do lali haba. Alai molo anggo alogo i, holan ninna pe, holan ninna boti tur naek boti ginjang tonga, dipaherbang kan. Jadi so tung dipangido hamu, Tuhan, unang ma mangumpus be alogo on. Unang ninna hamu tong ate. Ingkon mangumpus baen alogo i Tuhan, ai songon na mamurpur hami di hasiangan on. Hea do mamurpur? Hea do? Molo so ro alogo, boha do? Ba ndang jadi. Ingkon mangkipasi iba. Buat jo anduri, buat jo aha i, loja. Alai molo lam ro alogo i, ias eme sude kan, bersirap-rapan. I do tong. Jadi songon i nang ngolu on. Asal unang pola tong, anggo boi Tuhan unang pola marhaba-haba da, unang marrumpakan annon angka hau i. Anggo au boi do au tong jongjong, alai angka halak an manderita annon. Boi ningon tong ate. Pintor diantar Tuhan i do i. Hea do pangido hamu, ro udan, ndang ro udan? Molo gogo udan, dipangido hamu so ro udan. Boi do pangido hamu songon i? Daong. Boi ma da. Molo ndang ro udan, nga didogo onom bulan on, Tuhan, ro do udan. Ro do? Ro do? Tanda do parhaka iba. Alana jotjot do tong hualami songon i. Apa di da? Nga onom bulan so ndang ro, nga harhar ni. Harhar sude inna. Jadi martangiang do asa ro udan ninna. Ai Tuhanta do na boi ro marro udan. Ninna kan, antong pe songon i, nda burju do Tuhanta, martangiang ma hita ningku. Martangiang. Boha do Tuhan, nga onom bulan na ndang ro udan dison. Angka eme pe uda nga mosok na baru sude ninna, boha do, na lomo do roham mangusaha jolma on. Sonari re lehon udan i ningku. Molo so dilehon ho ndang mardewata tu ho be hami ningku. Bengke jambu do ba. Tor angka ruas i songon on. Wah, pira ale-alena do dibaen imana Tuhan i, ninna iba. Holan sai marjamita las ari ro udan i kasa-kasaon. Marsamburetan halak i mulak sian gareja. I do toho-toho i. Sungkun ho parsibodongan, sibodong. Molo di tingki kobu do au. Ai nga matutu kobun Tuhan, amang, Bursamin. So na kobun te, kobun ni Tuhan Jesus do i. Ba molo i surgo inna, pasombu hamu ma disi. Dia i topak hamu na i, ai gambut do i ningku. Nga onom bulan ndang ro udan, gabe hira ringit na mahiang ma tung sude kan, hira hurang. Alai martangiang ma hita ningku. Jadi pungka ma hami sabu. Sabu. Iho ma i. Martangiang au so. Tuhan, na so na kobun nami. Kobunmu do i. Ba hira-hira lo baen langkon api. Molo dohonon songon i, silakan. Alai molo naeng do ringkot mintok ni paroso nari udan. Sampe mintok baen api. Mala ada ma, molo ditangihon ho, baru pe baru, sampe ditangihon ho, muruk-muruk do hami ningku. Jadi, ai na boha do amanta i martangiang, inna jolma do memang. Jadi holan amen, 10 menit nai tor ro ma tong udan dung kasa-kasaon, sampe banjir. Mate sude api. Olo do Tuhan i, burju do. Alai na tumabo ilala i, tingki marpesta do martangiang i olo i Tuhan i, tangiangku. Ceritahon ma? Olo ma bege. Marpesta ma tondong ni si Darwin, pandita on, ate. Dia, ai berengku do. Jadi, adong ma 1000 bungkus. 1000 bungkus si Dani. Jadi parboru antong sian Toba do ro. Jadi ninna ma, ibagi ma Dani, asa dongan langonta annon i da, pambaen hamu tu tandok i da, ninna. Jadi hurang ma indahan i. Au do marhobas, hurang indahan i, boto hamu do. Jadi martangiang ma hita ningku. Tuhan, luar biasa do memang pasu-pasumi. Ibarat di hasuhuton do nangkin sungkup indahan di hami. Alai ala adong mambuat dua manang tolu di imana. Gabe hurang ningku. Jadi mangelek ma au tu ho ningku. Manang ise annon na mangallakhon sada di imana, burju rohana, tangkas pasu-pasu Tuhan da. Alai molo diallang na duahon na dibuat na do patoluhon i, baen ma imana roja annon ningku. Sungkun si Pandita Darwin on, tole annon. Boto hamu do akibatna? Sude pangkaluar sian tandok i sude. Dipangkaluar sude. Tacan laho be. Gabe ro jana noni. Hudok ma tu baru, papungu sude na kaluar sian tandok i. Bagi tu na so dapotan ningku. Gabe dapotan ma sude muse. Jadi nga tangkas be hita dapotan sada be indahan i. Tangkas ma hita sonari tarpasupasu baen Tuhan ningku. Gabe kelengkel sude so. I do tong. Jadi martongkari ma alai laho mulak. Parboru i. Ba ditahan songon i. Tangiangkon i ma lagi taruh jadi. Ah, na patut inna tongkat. Alai pandita manguluhon halak i nama. Na tuani do las songon i tangiang ni amang i. Sugari dokkon manang ise na mangallang dua. Tor mapitung ma na mapitung do hita i. Tuani ma ndang diallang hamu nang roja nang hita. Baen si tandok tua tiap boi do. Laho tu lompang-lompang. I do, i do. Jadi marminggu ma tu hurianta do tong i, marminggu ma tu hurianta. Jadi hudokkon ma ingot hamu dope tangiangta na tiga dolok i ningku. Lagu itu. Jadi burju do Tuhan i manarihon hita. Alai ingkon tau hita. Ingkon tau antong. Iatur Tuhan i do pardalan ni angka bangso laho manarihon bangsona. Ai diatur Tuhan i do harajaon Persia boi manaluhon Babel na mambuat halak Israel i. Jala halafotoan do nang tu raja Kores na burju do halak Israel on songon si Daniel. Dohot angka na asing nai, angka gabe tokoh siandalhonon do alai. Gabe diloas ma alai mulak tu tano Kanaan, tu tano Israel, tu tano Juda, tu tano na pinarbagabaga ni Debata. Jala laos diurupi pajongjonghon bagas joro na nilengsehon ni Raja Nebukadnesar na jolona i. Godang dalan ni Debata laho manarihon hita. Alani unang putus asa hita. Ingkon gembira do hita martuhan tu Tuhan Jesus antong. Burju hian do Tuhanta i daba. Alai ingkon burju do hita. Malo hian do Tuhanta i, alai ingkon malo hian do hita. Molo boi hamu angka na poso bulung i, imbangi hamu jo malo ni Tuhan Jesus da. Eh? Nga boi imbangi hamu nuaeng. Anggo Tuhan Jesus ndang diboto mar-HP. Hamu nga diboto hamu. Eh? Molo diboto hamu do mar-HP, bege hamu ma jamitangku di YouTube ate. Hamu pe si. Molo hurang tangkas jamitangkon, bege-bege hamu annon da. Alai unang diparhatoban HP i hamu. Unang bo, alai habis paket. Ma. Paket. Ma. Ia malo pajo ho. Paket. Kopi ma baen paket. Ndang i. Ah. Jadi molo sai parhatoban da mantong. Au do tokkon on, memang alani manarihon huria i. Sipata do gabe ingkon tolu hali au mangisi paket. Sa 150.000, coba bayangkon, sabulan. Nunga gabe hatoban ni HP-ku do na rohangku kan. Ujungna, ah, nibatasan mantong. Molo boi parsiajari hamu, asa pangke hamu HP unang gabe pahabis-habis hepeng. Alai parohon hepeng mantong. Boi do kan? Ingkon marsiajar ma hamu antong, boha parohon hepeng marhite HP. Ai boi do martiga-tiga iba tong marhite HP kan? Eh? Online goarna. Alai ingkon dibarengi angka hamaloon na asing antong. Haposan iba. Jadi, dalan ni Tuhanta i do, molo marhaposan tu Jahowa hita, torus do tamba hagogoonta mardapot-dapot. Au nga hualami non i. Boha pangalamina? Berangkat ma au sian Medan laho manogot hurianta marpesta i Humbang. Tonga dalan habis miakku. Ndang i? Hape jam 5 be, jam 6 be. Boha ma sian Medan tu Humbang, ingkon dapot do pukul 10 na ro kan. Jadi habis miak ompung, ninna supir. Bah, ningku. Atoe ma. Paling annon molo lomo roha ni Tuhan i hita annon sahat tu pesta i, pesta huria i. Palehononna do gogo tu hita. Molo so boi be marmobil, mardalan pat ma i tu. Ningku, alai gabe mengkel ma supir i antong kan. Ai boto kelalaianna i. Alai boto hamu do asa marhagogoon iba marhaposan tu Jahowa. Selesaihon do Tuhan masalah on. Unang gabe pailahon tu gareja ningku kan. I do, tor so do mobil di seberang ni dalan i. Ai aha amang na masa, ninna tu au. Habis miakna. Ndang hutanda i, satonari ndang huingot bohina i. Boi do, holan i do. Antong hualap hami ma jo tongkin da. Hape nga lewat tangki miak 15 kilometer. Ndang i? Bah, hamu ma. Laho ma hualap hami tongkin da. Alap antong. Tu imana jerigen, tu imana 20 liter. 20 liter diboan imana sungsung. Lengkap ma sude. Alai marsoal dope angka jolma muse, pe so hepeng hami kan. Naung hepeng hami, alai marsoal, ai aha na masa, Ompung? Habis miak, alai on na burju nangkin mangalap. Ai beha hurang inna, panjalanghon. Sai manjalang 500.000 da. Tarsongon hamu kosong. Jadi, anggo pe onom ma i manjalang au, paheran ro do mangalap miak i. 3 juta tong da. Apa i? Iba do na rohangku. Sai ro ma na mangalap miak i, pamasuk ma, mauliate ma, Amang. Aha ma na boi dohononku tu hamu, holan i do arta di au, hupasahat ma tu pasupasu ni Tuhan. Pasupasu Tuhan i ma hamu da dohot angka pomparanmu sude da. Halashon ma i. Holan i do na boi tardok au, Amang. Mauliate ma, Amang, ninna, las rohana mulak. Ndang hea jumpangku dope sahat tu sonari amanta i. Jadi, masih olo ni aha. Jadi hamu na mandok hamu ninna, sahat ma hami pesta i. Sahat do hami, pas tingkina. Jadi mangalelangi ma. Mangani antusan parhata i mangalelangi kan. Hau do, songon i do nang hamu. Molo nunga 100.000. Ah, nga mamaksa pandita i ninna. Ndang i? Ala hea do sajuta lelangna, anggo parhata i sasadia do. Lempul. 100.000. Paling karas 300.000. Jadi godang ma lobi leleng. Godang lobi ndang laku. Boana ma baenon na rohangku. Tapi ingkon margogo do baenon ni Tuhan i sude. Jadi boti ma i ningku, nangkin i dalan i dilehon Debata do tu au. Dilehon Tuhan Jesus do tu au 3 juta i. Luar biasa do i ningku. Dohot 20 liter miak bensin. Jadi sude na lobi lelangna 3 juta ma. Bagi hamu ma tu angka bangso i ningku. Marlas ni roha panitia. Ai aha ma angka na lobi, angka lemon, angka dia sude, angka na rem-rem na sude. Bagi ma. Jadi ro ma supir hinna. Dia haru na muse ngani, biayanta mulak. Ah, urupan ni Tuhan i. Sedangkan nangkin diurupi hita ningku kan. Songon na tatanda, hita halak hita ningku. Pos ma rohana laho mulak. Ndang adong na sungkot hape tu Tuhan i molo marpos ni roha iba tu Ibana. Alai ingkon adong do inisiatif. Ansugari ndang kaluar au sian mobilhi, tu jolo ni mobilhi on, ndang berengon ni halak au. Ndang ro jolma mandapothon au. Alai jolo ni mobilhi on, tinjang, sai so jolma mangunungkun, aha na masa ompung. Aha na masa ompung. Sugari mangamuk-ngamuk au holan na di bagas mobil i, am, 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 ningku tu supir i, mauk ma hona gabe hona buram ma. Ndang songon i ate. Jadi beha molo dakdanak i pe i jabu, eh? On na sila poti. Ba unang sai dakdanak i pollati hamu da marhite hata. Eh? Ate, hamu remaja. Olo do hamu silap? Olo do? Ba unang gabe marmuting-muting bohina. Unang gabe mabiar, denggan mangkatai, oma, songon on nangkiningan, on na tuson, on na tuson. Martangiang do hita ba, boha do boi tanggulangi Tuhan mangurupi hita ningku kan. Mardapot-dapot do gogo sian Tuhanta. Molo songon hami na jolo, holan ro hepeng 500.000 sian huria, ahu manjalang ahu. Tor ningku do tu inanta. Ise ma hira-hira annon mangalap pos 500.000 on ate? Ba bereng ma isi. Toho do botarina i, tor anggo ro mangalap i. Alai huingot do uang sikola ni dakdanak. Suhut ingkon bayaron ninna. Ro mangalap, au hepengmuna amang do 500.000 ninna. Tu aha i? Uang sikola ni dakdanak i ingkon bayaron suhut. Memang dilehon Tuhan i nangkin tu au 500.000. Alai hurimpu gabe ingkon tu hamu on. Tu anakhonku hian do on, alai boha baenon ningku. Hulehon ma 500.000. Dibereng dakdanak i do i. Ninna. Jadi, Unang marsangka hamu, anggo bapakmu i ginjang kan ningku. Bapak ni halak on ndang adong. Ingkon ndang manari ho ningku kan. Lehononna do tu hamu sogot ningku. Laho las rohanina mangalap i. Alai sogotna i, dilehon Tuhan i do tu anakhonku tu uang sikolana. Boha carana? Mana uang sekolahnya, Pak? Bilang aja sama gurumu, belum diberikan Tuhan. Pasti ndang punguhon on ningku. Wallahi, wala. Idokkon ibana, besok kata Bapak, karena belum diberikan Tuhan. Babayangkon ma. Olo idokkon songon i, ya sudahlah, inna. Ba boi ma na denggan marsiajar tu. Alai akhirna dilehon Tuhan i do tu uang sikola i, jala ndang hea sulit au taringot tu sikola i, ndang hea. Ala boha? Ala holan marhaposan tu Jahowa do selama si pandita resort, selama sekum PG, dohot selama ephorusna i. Ndang hata-hatangku i. Ndang hea huangati hepeng ni huria i otik. Alai ndang hea dipaloas Tuhan i au susah. Molo boi hamu songon i, huhalashon ma i. Ate. Alana di tingki so adong do hepengku boi hupangolihon anakku. Duansi. Di tingki so adong do hepengku boi hubaen nialap ni berengku gabe borungku. Di tingki so adong do hepengku, anakhonku na magodang di jolongku, anakhon ni halak, gabe tangkas borungku. Umbahen gabe opat. Ala nunga hulehon sada borungku tu surgo. Eh? Boru panggoaran. Jadi maer Tuhan i ma dua boru gantina. Ala sai burju au tu halak, manarihon ngolu ni halak, anakhonku pe disarihon halak do na dua i. Jadi boi memang ndang pegawe negeri. Nongir, diboto hamu do? Eh? Nongir. Anakku siampudan i ma. Ala sai marsahit-sahit ndang laho mangajar. Guru do tong. Sampe 2 taon. Ujungna iancam ma nang ipecat. Tahe ma, anggo so boi be ho gabe guru, ba boha bahenon ningku. Tuhanta i ma mangatur ngolum ningku. Mordom imana. Alai anggo sasahalak mambege na naeng ipecat imana. Pintor habogan imana. Itu anak abangku. Jangan dipecat. Alai ingkon pinda ma sian i tu Simalungun. Bayangkon ma, dalam tempo sadari selesai diurus imana. Didok on na marholong ni rohana tu ahu on, perpindahan ni dakdanak i. Dalam tempo 1 hari. Anggo tu halak nga 3 taon hupangido sai baen gabe guru ni SMP, ndang marhasil. Alai ala Tuhan i do haposan nidokkon, aturon ni Tuhan i do annon ngolum. Ai songon ulehon aja. Holan on ala marsahit do, ndang sai laho mangajar. Baen do rugi negara. Alai ba parsiajaran ma di hita. Parpindahanna i boto hamu do. Di na holsoan au ndang adong be donganku i jabu, nga laho omakna. Eh? Adong hamu na tinggal sahalak nga i jabuna. Ala nunga mabalu. Nang pe godang anakkonna. Adong? Sai adong do anakkonna donganna. Anggo uda ba ndang adong. Alai martangiang i, o Tuhan, iatur jo ngolungku asa adong donganku jabu on ningku. Ba i ma pangaturna. Boi pinda sian luat na dao anakki tu lambungku. Pasti annon i jabungku ma i tinggal. Ba on ma annon mandampol-dampol au molo sehat ate. Eh, ndang sai maminjam tangan be, maminjam gogo na manto. Kan i do nuaeng. I ma pengalaman pribadi. Hamu godang pengalaman pribadimu. Asa lolo hamu marhaposan tu Jahowa. Torus do tamba gogomu mardapot-dapot. Songon lali na olo habang i molo ro angka pangumpu salogo. Marlojomi hita ndang loja. Nangkin i minum parhobasan sai inna dongan do tu au. Tamba poso hamu ate ningku. Inna tu au, i do te ise nangkin na mandokkon i te. Sehat do hamu ate kan. Jadi budok mangalusi, ibaen na pangoli-olion i te. Hape ndang iloas Tuhan i ningku kan. Ba ndang iloas do bah. Gabe iloas ma anakkon niba ro tu iba sai sehat ma. Dohot ma manang iangkon kan. I do tong ndang i dalanmu inna do tong. Ndang i dalanmu, anakku si Dajal, ninna do tu ahu. I Dajal do tu. Ndang i, iatur Tuhanta i do ngolunta, asal ma marpos ni roha hita pasahathon tu Ibana. Sipata do maol i. Maol mangihut-ihuthon parlegot-legot ni dalan i. Alai tabereng ma, boha do Tuhanta i mandongani hita. Asa unang pola pabagas susa hitanta. Ditatap Tuhanta i do hita sian banua ginjang. Ndang adong na buni di Ibana taringot tu hita. Dibereng do sude. Ditimbangi do sude. Aha na denggan bahenonna tu hita. Alai ingkon olo ma hita rade manjangkon aha na naeng silehononna. Ingot, ndang olo Tuhanta i mangusehon mual tu panguhatan na bonsol. Antusi hamu na dok? Antusi do? Ai anggo songon i kidangku, sai ro hepeng, sai ro hepeng. Anang di tangiangku di pandita inna. Alai sai bonsor. Iboto do bonsor, martogel imana. Ujungna gabe hambur sude. Jadi hudok ma, ia na tampis jo baen inganan ni hepeng na nidok ni Tuhan. Naeng balga ma tanggunganmu, ningku. Tuhan i do ioloi. Ujungna sanga ma imana manabu, gabe boi ma paborat anakkonna sikola. Jadi, naeng muse holong ni Tuhan i do pasu-pasuna tu hita. Rade ma dirinta unang gabe songon ember na bonsor, da. Eh? Tampis ma. Songon na nidok ni halak Batak i, nitahu mual tio, beda tu panguhatan na bonsor ro. Daong. Aha muse sambunganna muse? Baen ma satalna i do sitio-tio. I do te. Asa dapotan pasu-pasu na godang hita sian Tuhanta. I ma tutu ni momo to. Jadi marende ma hita pasu-pasu hata ni. Mauliate ma Tuhan, ala sai torus do tonggor simalolongmu mamereng hami asa boi sarihononmu hami. Nunga dibaen Ho panimbangion taringot tu ngolunami, alai ungkaphon ma i Tuhan. Asa tarjalo hami Tuhan sude angka pasupasumi. Topa ma nang dirinami gabe jolma inganan ni pasupasum di joloan ni ari dohot nuaeng on. Topa angka ianakhonnami on Tuhan gabe jolma angka na hasea, na boi parbagaonmu di tonga ni negaranami, di tonga ni hajolmaon on, dohot di tonga ni huria. Sai unang ma adong nasida na gabe manimbil, gabe mangulahon angka dosa. Alai gabe hot ma nasida gabe siseanmu sipararat hangoluan na sian Ho i. Molo mulak pe hami sian inganan on Tuhan, pos do rohanami, mardapot-dapot ma angka gogonami di jolonmu. Ai naeng mangula ma hami asa dapotnami angka pasupasu na sian Ho i. Asi ma roham, pasingkop tangiangnami on, oloi hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen.